Tere! Mina olen Directo finantsvaldkonna tootejuht Vilja Tuisk ja näitan, kuidas Directos üles seadistada uus käibedeklaratsiooni vorm. Alates 1. jaanuarist 2024 on Eestis käibemaksu standardmäär 22% senise 20% asemel, mistõttu pead seadistama uue käibedeklaratsiooni vormi Directos. Kui 2024. aasta jaanuaris võid käibedeklaratsiooni esitada veel vanal vormil, siis juba 20. veebruaril pead esitama käibedeklaratsiooni uuel vormil. Kuna veel kuni 2025. aasta lõpuni võib arveid väljastada ka 20% määraga, siis peab aastatel 2024 ja 2025 saama deklareerida korraga nii 20% kui ka 22% käibemaksu. Seetõttu on uuel käibedeklaratsiooni vormil tekkinud uus rida 1.1, kuhu on viidud 20% määraga maksustatavad toimingud ja tehingud ning real 1 deklareeritakse 22% määraga maksustatavad toimingud ja tehingud. Nüüd õpetan, kuidas kirjeldada uus käibemaksuaruanne Directos. Peamenüüs kirjuta õhku käibemaksuaruanne või mine raamat, aruanded, käibemaksuaruanne. Vali kehtiv käibemaksuaruanne. Vajuta kirjelda ja koopia. Võid ka luua päris uue käibemaksuaruande, aga näites näitama uue loomist läbi olemasoleva kopeerimise. Vali endale meelepärane uue aruande kood ja nimetus, et see oleks eristatav varasemast käibemaksuaruande vormist. Vali XML valikust uus vorm 2024 KMD_Inf1 salvesta. Seejärel muutub automaatselt 20% toimingute ja tehingute rea sektsiooni number 1.9. Nüüd pead lisama juurde ridu 22% määraga tehingute jaoks ning eemaldama 20% maksustatavate toimingute ja tehingute sektsioonist mittevajalikud read. Tee topeltklikk nimi veerus seal real, kuhu lisarida tahad lisada. Soovitan jätta alles esimese sektsiooni 22% maksustatavate toimingute ja tehingute jaoks. Selleks muuda nendel ridadel ära käibemaksukoodid ja tekst ning lisa juurde uued read 20% tehingute jaoks. Parem ja lihtsam moodus kirjelduse muutmiseks on teha seda Excelis. Kõigepealt kopeeri käibemaksuaruande kirjelduse tabel Excelisse. Selleks aseta kursor kirjelduse tabelis esimese rea numbri väljale ja vajuta klahvi kombinatsioon Alt+C. Ava Excel ja vajuta seal Ctrl+V. Excelis lisa uued read ja kustuta mittevajalikud read ja tee muud vajalikud muudatused, näiteks nagu valemites ja nii edasi, ning kopeeri tabel tagasi Directosse, kirjelduse tabelisse. Selekteeri Excelis õige veergude arv, vajuta Ctrl+C ja Directo kirjelduse tabelis pane kursor esimese rea numbri väljale ja vajuta Ctrl+Alt+V salvesta. Kui sa kasutad Directo standard kontoplaani ja käibemaksukoode, siis võid paluda oma projektijuhil või Directo kliendi toel
kopeerida oma baasi uued käibemaksukoodid ja uue käibemaksu aruande vormi, mis näeb välja selline. Maksu- ja Tolliamet võtab vastu 2023. aasta deklaratsioone juba uue XML-i peal, aga käibedeklaratsiooni vorm, mida esitad, peab ikka olema veel kehtiv, mitte uus. Tänan!